de soleil et de cendres. Les ténèbres enveloppent la maison. Égaré dans cette nuit d'encre, je cherche encore ton regard. L'obscurité ouvre sa bouche et avale les dernières parcelles de lumière. Pourtant, je reste là, incapable de m'extraire de ses bras. Perdu dans les couloirs de ma mémoire, je m'agrippe à ceux, nous deux. Ai-je rêvé? Le vent fouette les branches et bourriffe les feuilles. Le parfum doucereux de la nature sauvage flotte jusqu'à mes narines. L'été déploie ses charmes pour mieux nous envoûter. Je voudrais demeurer là, suspendu entre crépuscule et terre. La lune pleine abaisse son visage d'opale vers moi, simple mortelle, insignifiante et fragile, fuyant désespérément l'éphémère. Je mène ma barque sans savoir où j'accosterai demain. Le vent téméraire bouscule la maison. Il gémit et hurle, faisant écho à ma propre peine. Je voudrais sentir ta chaleur tout contre la mienne, encore. Les bras serrés autour de la poitrine, je grelotte malgré la tiédeur de l'air. Le froid de la solitude promène ses doigts indécents sur ma peau, la parsemant de frissons. Je suis devenue la proie d'un hiver sans fin. L'été s'en est allé avec ton sourire. De nous, il ne reste que les cendres d'un soleil que je croyais immortel. Cet effroyable sentiment de vide absolu a creusé de profonds dans mon âme. Et rien ne peut remplir tes silences. Tu as laissé une place que nul autre ne saurait combler. Tu as sacrifié notre bonheur sur l'autel de la bienséance. Tu as choisi de mutiler tes rêves pour embrasser le carcan d'une vie sans saveur. Tu as tailladé les veines de l'inspiration, tu la regardes se vider de sa substance, goutte après goutte. Tu n'es plus qu'un être exsangue, vampirisé par une foule de bons penseurs. Tu as oublié ton propre nom. Ne te méprends pas. Nulle rancœur, nulle colère n'anime mon cœur. Je t'observe de loin, avec un regard empreint de compassion. À présent, tu sais que l'amour véritable existe. La destinée t'offrait la chance de modifier le cours de ton existence, et pourtant, tu lui as tourné le dos. L'amour véritable n'est pas le fruit de la plume d'un poète fou. Il est bien réel. Nos âmes ont traversé le temps et l'espace et se sont retrouvées. Nuit après nuit, le sommeil me fuit. Je déambule dans la maison tel un fantôme. Ton rire résonne encore entre ces murs. J'effleure chaque objet, chaque meuble que tu as imprégné de ta présence. Je porte à mon visage cette chemise que tu as oubliée. Je pose mes lèvres à cette tasse dans laquelle tu as bu. Je respire ces lambeaux de toi qui imprègnent les boiseries. C'est tout ce qui me reste. Je ne possède que mes sens pour me souvenir de nos rendez-vous clandestins. Un rire amer s'échappe de ma gorge. Je me remémore ces quelques miettes que tu daignais m'accorder. Ces heures insouciantes dérobées à cette autre vie. Qui se préoccupe de la maîtresse responsable, soi-disant, de tous les malheurs des couples. On nous désigne d'un doigt accusateur. Œil noir et bouche pincée, on nous mène à l'échafaud. Mais qui nous console lorsque l'infidèle retrouve son droit chemin? N'est-ce pas toi qui es venu me chercher? N'est-ce pas toi qui espérais tendresse et affection? Quel crime abominable ai-je commis? Je n'ai fait que t'aimer. Alors non, mon amour, je ne regrette rien. N'en déplaise aux moralisateurs ignorants et insensibles. Je t'ai offert les délices de mon corps
et je me suis délectée de tes élixirs. Et nul mot, aussi vindicatif soit-il, nul regard haineux ne me fera regretter de t'avoir offert mon cœur. Je poursuis mon chemin dans cette vie sans toi, dans ce chaos et ce bruit incessant. Longtemps consumé par mes désirs inassouvis, je te cherchais dans les bras des autres. Mais aucun d'eux ne sera jamais toi. Et il me faut l'accepter désormais. Allongé dans ce lit qui tanguait sous nos plaisirs, j'étreins ton image. Je lutte pour ne pas sombrer dans les ténèbres. Je repousse cette autre part de moi pour ne pas composer ton numéro. Je m'agrippe à l'ancre de mon navire, de crainte de chavirer. Les tempêtes hurlent à plein poumon. Elles s'acharnent sur ma coquille de bois. Ouragan furieux et indomptable, il me ploie comme un roseau. Et tout comme ce dernier, je n'ai pas encore rompu. La lune et les étoiles éclairent mon chemin. Accompagné de leur lumière, je poursuis ma destinée. Guitare et mots en bandoulière, je guette le retour du bonheur. La maladie ronge mes yeux, la nuit éternelle est à ma porte. Bientôt le rideau de l'obscur tombera sur le monde. Les autres ne sont plus que des ombres chinoises. Je refuse que ton souvenir lui aussi sombre à tout jamais dans cette nuit insondable. J'écoute les battements de mon cœur. Je suis encore vivante. Je tends les mains sur le vide glacial. J'étreins ma solitude avec force. Longtemps, elle a été mon unique compagne. Je le sais, il me faudra encore du temps pour guérir de ton absence. Le regard perdu au-delà du temps, je songe à ce jour où tu es apparu dans ma vie. Tu as balayé mon existence pour toujours. Et comme j'ai aimé notre complicité d'alors, je n'échangerai pour rien au monde ces minutes de joie et de partage. Pour toi, amour, j'ai quitté mon corps. Pour toi, j'ai bravé l'immatériel. J'ai marché sur les songes pour te rejoindre. J'ai laissé mon âme naviguer. L'aile du corbeau avait avalé les couleurs depuis de nombreuses années. Elles apparaissaient encore dans mes rêves, mais le jour les dissolvait. Mais lorsque j'ai flotté jusqu'à toi, elles sont revenues. Cette nuit-là, celle de notre première rencontre, tu ne pouvais me voir. J'étais là, et pourtant tu l'ignorais. J'entendais ta voix, je contemplais ton visage. Je me souviens de chaque détail, aussi insignifiant soit-il. De la couleur de ta chemise, du son des guitares et de mon exaltation. Mon esprit s'est détaché de mon enveloppe charnelle. Pourquoi ai-je choisi de te retrouver? Cette question me torture. Qui connaîtrait la réponse à ce mystère? Pourquoi l'univers aurait-il décidé de nous unir pour nous séparer aussi vite? Cette interrogation-là est un poignard planté en plein cœur. À présent, que reste-t-il de nous? Des silences, des bribes de bonheur égarées dans l'obscurité, des miettes de soleil consumées de méandres. Te souviens-tu, mon amour, du goût de mes lèvres, du parfum de mon corps qui exhalait les fragrances de l'amour? Moi, je n'ai rien oublié. Je me souviens encore de ce premier jour où j'ai ouvert la porte pour t'accueillir. Ton sourire timide et tes gestes doux, presque empruntés. J'ai glissé mes mains autour de ta nuque pour attirer ton visage vers le mien. Au loin comme venant d'ailleurs, j'entendais la chanson de Serge Gainsbourg. Je suis venue te dire que je m'en vais. Et tes larmes n'y pourront rien changer, comme d'ici bien Verlaine au vent mauvais. Ces mots, je l'ignorais alors, seraient ceux qui concluraient notre histoire.
des paroles lancées comme une promesse d'avenir funeste. Debout dans ce couloir illuminé par les rayons d'un soleil brûlant, nos mains et nos bouches se désiraient déjà, avides de goûter, de boire à nos fontaines. Mes yeux aveugles étaient incapables de te reconnaître. Dans ma mémoire subsistait l'image fulgurante d'un homme auréolé de lumière. Je me souvenais des guitares qui pleuraient, de l'émotion et de la profondeur de ta voix, mais ton visage, lui, je ne pouvais que le deviner sous mes doigts. Ce n'est que bien plus tard que j'ai compris qui tu étais. J'entends le bruit de mon cœur. C'est celui d'un verre qui se brise en 1000 morceaux. Toi et moi séparés pour toujours. Cet amour impossible déclamé par les poètes, il n'a rien de romantique. Il n'est que désespoir et douleur. Un désir incandescent nous a dévorés, nous consumant corps et âme. Nous nous sommes plongés dans les mensonges. Nous avons lutté pourtant contre ce courant qui nous jetait l'un contre l'autre. Nous nous sommes retranchés derrière les barrières d'une amitié platonique, mais tout n'était qu'une question de temps. En vérité, je désirais m'abreuver jusqu'à plus soif à ta source. Je désirais ardemment m'abandonner à ces délices interdits. Tu appartenais pourtant à une autre. Il n'y avait pas de place pour moi. Née de l'ombre, je devais demeurer muette et sourde. Je songeais à ce grand lit dans lequel tu dormais chaque nuit. Jamais je ne m'allongerai contre toi dans cet espace lointain. À ces amis que je ne rencontrerai jamais, à cette part de toi que je ne découvrirai que dans une autre vie. Étendu là entre mes draps glacés, je laisse mes mains errer sur mon corps. Les paupières mi-closes, je retourne à nos instants de délices. Je voudrais encore m'offrir à tes caresses, comme la rose s'offre au flamboiement de l'été. J'ai pris ta main dans la mienne. Lentement, je t'ai entraîné à l'étage. Rien ne venait troubler le silence, à part nos propres souffles saccadés. Tu as déboutonné mon corsage, bouton après bouton. Tes mains tremblaient d'impatience. Tu as découvert mes seins palpitants. Ils se dressaient à ta rencontre, tout bourgeon au dehors, guettant ta langue. À genoux face à moi, tu as fait glisser ma jupe et mes bas. Avec gourmandise, tu as exploré mes tendres vallons. À mon tour, je goûtais goutte après goutte à tes perles de nacre. Uniquement guidé par ce désir brûlant et sauvage, je m'agrippais à tes hanches, à tes épaules, à ta bouche. De mes paumes, j'explorais chaque parcelle, chaque courbe de ton corps. La tête rejetée en arrière, tu t'abandonnais à ma bouche avide. Je te dévoilais mes secrets, savourant tes sucs et tes gémissements. Durant ces jours de soleil, le temps suspendait sa course. Tout se résumait à cette ultime et unique seconde sur la pendule gigantesque du destin. Déjà, il avait décidé pour nous. Peu importait. Notre amour était contenu dans une poignée de sable. Bientôt, les grains s'envoleraient aux quatre coins du monde. Le bonheur ressemble à une barque suspendue à l'écume ardente du désir. Ce feu qui nous dévorait corps et âme refusait tout compromis, toute réflexion sensée. Nous étions deux naufragés sur une grève perdue au bord d'un précipice, en équilibre précaire sur le fil de la réalité. La passion me précipitait dans le vide, pourtant je devais vivre notre histoire jusqu'au bout, jusqu'à son dernier soupir d'extase. Allongé entre toi et le ciel, entre le bonheur et la souffrance, plus que des mots d'amour, il y avait l'union de nos âmes, plus que de corps qui exhalent à l'unisson,
Il y avait la promesse de la communion. Bouche contre bouche, peau contre peau, je n'écoutais plus que tes gémissements. Je n'écoutais plus que tes mains qui faisaient vibrer mes sens. Au-delà de ces murs qui abritaient nos abandons, le monde poursuivait sa course insensée. Tous allaient et venaient sans but, mais nous deux, nous nous étions enfin retrouvés. Vie après vie, nous avions erré dans les ténèbres. Corps après corps, nous avions expérimenté nos désirs. Nous avions apprivoisé le plaisir. Ensemble, nous n'étions plus qu'un mouvement sensuel, une mélodie saccadée et envoûtante. Ton goût emplissait ma bouche. Nous nous abreuvions de nos sucs et de nos sels. Rien ne pouvait plus retenir ce flot, cet embrasement. Ô mon amour, mon si bel amour. Tes mots comme des entailles ont marqué mon âme pour l'éternité. Dans ma chair je porterai les stigmates de ton silence. Après les mots tendres, après les folles caresses, les rires et les promesses, il ne reste que ce vide glacé. Je veux encore désirer, je veux encore aimer, oui. Mais t'oublier, non, ça c'est impossible. Combien de jours se sont écoulés depuis toi? Je ne compte plus. Pieds nus, je m'avance sur la terrasse. J'écoute le chant des grillons dans les hautes herbes. J'écoute l'appel de l'amour à travers les brumes de mes yeux presque morts. Je distingue les derniers éclats du soleil. Le ciel s'enflamme dans un ultime sursaut. Il s'allonge sur la ligne d'horizon. Bientôt la nuit tirera son voile de mystère sur le jour. Je pose mes mains sur la balustrade. Le bois est encore tiède sous mes paumes. Ton rire résonne derrière moi. Inutile de me retourner. Je sais qu'il s'agit d'une simple hallucination. Les paupières mi-closes, je savoure ces ultimes souvenirs. Ta voix qui murmure à mon oreille des mots si doux. Tes caresses aguicheuses qui allument un incendie sur ma peau. Ma robe qui glisse sur le plancher. Un désir impérieux inonde soudain mon ventre. Je donnerai tout pour sentir de nouveau ta bouche contre la mienne. Pour passer mes doigts dans tes cheveux. Pour entendre ton souffle contre mon souffle. Pour sentir tes hanches accompagner les miennes dans la danse immortelle de la passion. Une larme roule le long de ma joue. J'étouffe le sanglot dans ma gorge. La douleur dévore mes entrailles. Je voudrais remonter le temps. Juste une seconde, jusqu'à cet instant T, celui-là même où j'ai prononcé les mots que je n'aurais jamais dû. Cette phrase qui annonçait le début de notre liaison. Nous étions sur le seuil de l'interdit et j'aurais encore pu faire volte-face. Retourner à cette amitié simple et tendre. Le courant m'emportait tel un bateau sans gouvernail. Les vents fouettaient les voiles de mes désirs. Et si je dois me montrer honnête envers moi-même, je n'avais déjà plus la force de résister. Je voulais m'abandonner à l'ivresse de mes sens. Je voulais boire à cette fiole, m'abreuver à cette source brûlante. À présent, je reste immobile, silencieuse, muette dans cette nuit interminable. Cet amour que je te porte tel un trésor, je veux le garder. Ce silence que tu m'imposes, combien je l'ai haï pourtant. Moi qui écoute les morts, j'aurais pu accepter de te laisser partir sur l'autre rive. J'aurais pu me résoudre pour suivre ma route sans toi. Je le sais, la mort n'est pas une fin en soi, mais le début d'une autre vie. Ce n'est pas la dame noire qui t'a emporté, c'est le choix que tu as fait.
Et contre ça, je ne peux rien. Tu as fermé ta porte à double tour. Tu as abandonné notre amour pour toujours. Oui, je veux garder cette lumière profonde qui vibre encore en moi. Je veux la laisser libre de grandir pour nous deux. Je nourris cet espoir insensé de te retrouver dans un ailleurs. Je veux croire que dans cet autre espace-temps, nous pourrons nous aimer sans limite. Je presse les poings sur mes lèvres closes. Je retiens encore ces mots d'amour qui emplissent ma gorge. Je les garde pour toi, mon ange. Pour toi que j'ai rencontré avant même de te connaître. Que j'ai vu à travers le voile obscur de mes yeux. Pour toi, j'ai abandonné mon corps. Pour toi, j'ai voyagé dans l'astral. Cela n'a donc aucune signification céleste. Je ne peux le croire. Je refuse de le croire. Il est temps pour moi de reprendre ma destinée vers le bonheur. De notre histoire de soleil et de cendres, je ne garde que le meilleur. Où que tes pas te portent, mon amour, je te souhaite la délivrance. Je dépose contre ton cœur un dernier baiser. Adieu, mon bel amant. Adieu, mon bel amour.